Ang midnight mass po sa Miyerkules, gigibuhon sa oras na alas 10 nin banggi. Ang misa sa pagsabat sa bagong taon, gigibuhon man sa oras na alas 10 nin banggi. Asin ang ika-6, Clergy Christmas Party. Sa Lunes, petsa 29 kan Disyembre, iyo ang Christmas party kan mga padi sa Naga. Ang misa, pagkaagas sana. Mayo po kita nin misa pagkahapon sa simbahan sa aldaw na iyan. Mga pamisa. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Durana family, Leoncia Z. Reyes, Doming Fornoles, Raquel Juanillas La Cuesta, Catholic Women League, Mr. and Mrs. Jesus Paya Jr. and family, Lourdes Peñaverde, Arthur Azarcon and family, Lloyd Raymond Florese, Joy Escuro and family, Bartolay family, Mr. and Mrs. Rocky Bermas and family, and Mrs. Lourdes B. Orante. Para sa kalag kan gabos ng mga santo y santa, dolot kan Escuro family. Misa Kumon, dolot ni Leoncia Z. Reyes. Para sa kalag ni Anastasio, dolot ni Caridad Bonita and family. Para sa kalag ni Shilito, dolot ni Lerma O. Ovida and family. Para sa Misa Kumon, dolot ni Domingo Morillo and family. Para sa kalag ni Diosita, dolot ni Canraluta family. Para sa mga kalag ni Jigo, saka Lucia, dolot ni Caridad Bonita and family. Para sa mga kalag ni Esther, asin Julieta, dolot ni Domingo Morillo and family. Para sa kalag ni Gregorio Sr., dolot ni Evangeline Espanto. Para sa kalag ni Lovisita, dolot ni Janisa Braga. Para sa kalag ni Noneto, dolot ni Josein Velitario. Para sa mga kalag ni Dapasita asin Rodolfo, dolot ni Domingo Morillo and family. Para sa kalag ni Ronnie, dolot ni Susan Velitario. Para sa mga kalag ninda Herminio asin Henrico, dolot ni Dang V. Riola and family. Para sa kalag ni Rafaela, dolot kan Renegado family. Para sa mga kalag ninda Jimmy Sr. asin June, asin petition mass, dolot ni Asuncion Dorosan Pilarte.
Mahihinanyog niya to sa mga babasahon na mas dakula ang pagsarig ni Ahas sa iyang pakipagkatuod sa mga taga-Assyria. Kisa sa Diyos na nagdulok sa iya sa persona ni Propeta Isaías. Sa bagong tipan, ang dakulang pagtubod ni Maria asin Jose, nagpahiling kan sa indang mamumuton na pagsarig sa Diyos. Sa Eucharistia, hagadon niya to sa Diyos ang biyaya kan danay na pagsarig sa iya. Anmi sa tapungon niyan, panginginotan kan sa tong parochial vicar, Reverendo Padre Joseph Abion. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako unta na asin pagsulsulan ang mga naginibon niyatong kasalan. Tanganing maging maninigo kitang magdulot kaining banal na misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamibi kita. Kagurangan kami namimibi, pakipanoa kan sa imong grasya, an sa mong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitaho ni Kristo sa imong aki, madara sa kamarawayan, nin pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios, asin krus. Huli kay Hesus Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
Matukaw na po kita sa paghinanyog kan mga babasahon. Sa enot na babasahon, mahihiling ta na maski habo si Ahas, nagtao pagiraray ang Diyos nintanda. Sarong birhen mangingidam, asin mga ngaki nin lalaki. Mga tugang, hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Padagos na nagtaram si Ahaz, an kagurangnan, daan sabi, maghagad ka nintanda sa kagurangnan na sa imong Diyos. Pahararoma ababot sa Seol, an upalangkawa sagod sa kaitaasan. Nagsabi si Ahaz, dai ako mahagad asin dai ko babaloon ang kagurangnan. Nagsabi, magdangog baya kamo o harong nin David. Dikit sa indo ang pagpagal sa mga tao, tapapagalon man nindo ang sakong Diyos. Kaya ang kagurangnan, iyuman sana sa indo ang mataunin tanda. Uya, ang daraga nangingidam, mga ngakinin lalaki, nangangaranan niyang Emmanuel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maglaog ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Maglaog ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Sa kagurangnan, ang daga asin anyaon nakapanuan, ang kinaban asin anyaon na nag-eerok. Tas siya kaiyan nagtugdas sa ibabaw nin kadagatan, asin nagtugdas sa ibabaw nin kasalugan. Maglaog ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Si Isay ang matukad sa bukid kan kagurangnan. Si Isay ang matindog sa banal niyang lugar. Ang may malinig na mga palad, asin matubis na puso, na dai nagtutuon kan sa iyang kalag, sa mayong kamugtakan, ni nagsusumpa sa pagtikas. Maglaog ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Makamit siya nin bendisyon sa kagurangnan, asin sa kasuriputan sa Diyos na sa iyang kaligtasan. Ini ang kapag-arakian kan mga nakikihumapot sa iya, mga naghahanap kan lalaugon kan Diyos na si Jacob. Maglaog ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Sa ikaduwang babasahon, ipinapaliwanag ni San Pablo na si Kristo ang paratubos sarong tunay na tao na naggikan sa kapag-arakian ni Hading David. Kita makakaligtas sa paagikan sa tong pagsunod sa kabutan ni Kristo na ipinadara nin Diyos sa satuya. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Pablo, surugoon ni Kristo Jesus, inapod na apostol, pinalain para sa ebanghelyo kan Diyos, na kaidto pinanuga sa paagikan sa iyang mga propeta sa banal na kasuratan. Dapit sa iyang aki, naggikan sa kapag-arakian ni David, susog sa laman, na itinalagang aki kan Diyos sa kapangyarihan, susog sa espiritu, nin kabanalan, huli kan pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan. Si Jesucristo na sa tong kagurangnan, huli sa iya,
nagkamit kami nin grasya asin pagiging apostol para sa pagkuyog nin pagtubod sa gabos na nasyon. Sa kaumawa nin sa iyang ngaran, sa inda kabilang man kamo na mga inapod ni Kristo. Sa gabos na yaon sa Roma, mga namumuktan kan Diyos, mga inapod na maging banal. Mapasaindo ang grasya asin katuniniungan, hali sa Diyos na sa tong Ama, asin hali sa kagurangnan Hesu Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Hallelujah, Hallelujah, uya na ang kagurangan. Hallelujah. Ang kagurangan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Maria na sa iyang ina, esposa ni Jose, bago sila magsaro, nariparo, na nagdadarang taho, huli kan Espiritu Santo. Si Jose na sa iyang agom, suripot na lalaki, asin habo magsumbong. Nag-isip na hilom na suhayan si Maria. Pagsabot niya kaini, uya, nagpahiling sa iya sa pangiturugan, an anghel kan kagurangnan na ansabi, Jose, aki ni David, dai ka matakot na mag-ako kay Maria na sa imong agom. Taan ipinapangidam niya gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya ng lalaki, nangangaranan mong Jesus, ta siya an maligtas kan sa iyang banwaan sa saindang mga kasaalan. Inigabos nangyari, tanganing mautob an itinaram kan kagurangnan sa paagi kan propeta. Uya an berhen mangingidam asin mangangaki ni lalaki na apodon Emmanuel. Naanbot sabihon, kaibata ang Diyos. Napamata si Jose hali sa pagturog, ginibon niya ang itinugon sa iya kan anghel kan kagurangnan. Inako niya ang sa iyang agom. Mga tugang ang marhay na bareta kan sa tuyang kagurangnan, Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw na po ang gabos para sa paghinanyog kan homilya. yaon na katangon yan sa ikaapat na Domingo kan Adviento, asin sinuluan niya to ang ikaapat na kandila, simbolo kan pagkamuot. Ang Domingong ini iyo ang Domingo nin pagkamuot sa panahon nin Adviento. Sinasabi na ang pagkamuot, pako ini yung emosyon. Ang emosyon, minaabot, minahali. Dahil nagpipirmi. Gungun yan, maugma ka at yan, mamundo ka na. Kung yan, magayagaya ang buhay, at yan, irritable ka na. Iyan ang emosyon, asing kadakol pang ibang emosyon. Ang punto, ang pagkamuot, bako siyang emosyon. Kung siya emosyon, kadakol ng mga mag-aragom, an pwedeng magsuruhayan. Kasalngon yan, after days, pwede na magsuhayan. Kaya ang pagkamuot, bakong emosyon.
Sabi ni Aristotle sa kani Santo Tomas Aquinas, ang pagkamuot saro siyang moral decision. Maski ano ang mangyari sa buhay kan tao, mamundo man siya maugma, yaon pa ang pagkamuot. Ang pagkamuot, desisyon, araw-aldaw, maski ano pa ang pagmati. Iyo iniyo ang pagpili na ayuson ang sadiri tanganig magkaigon ng karahayan sa iba. Iyan ang pagkamuot. Kaya baga sa nagpapakasal, kung ang tao igwaning depekto sa attitude, mahinguwa ang tao, napapakarayon niya sa iyang sadiri, tanganig maitao ang karahayan kan iba. Iyan ang pagkamuot. Asin saraw pa, piglilingawan kan taong namumuot ang sa iyang sadiring kaugmahan, tanganig maitao ang kaugmahan sa iyang namumutan. Mapakasal ka, pako dahil ta gusto mong maging maugma. Mapakasal ka, maagum ka ta, gusto mong mapaugma ang sa imong namumutan. To will the good of the other. Ang pagpili na ayuson ang sadiri para sa ikakarahay kan namumutan. Sa pamilya, enot na nahihiling ang pagkamuot. Sa laog kan pamilya. Sabi ni Aristotle, ang pamilya iyo ang pinakaenot na komunidad nin karahayan. Kaya, igdinahihiling ang pagkamuot, tayo ni ang pinakaenot na komunidad nin karahayan. Bago kita naging tao o naging Kristiyano, yaon kita sa laogan pamilya. Bago kita naging mabuot sa satuyang pagkataraid, dapat tatao mo na kitang maging mabuot sa satuyang pamilya. Kaya enot na nahihiling ang pagkamuot sa pamilya. Ang problema kung sa panluwas, may pagkamuot ka, alagad sa panlaog, mayo. Marahay ka sa imong mga barkada, sa imong pagkataraid. Alagad sa pamilya, bako kang marahay. Baliktad ang arog kaiyan na pagkamuot. Kaipuhan, nagko-conform ang pagkamuot sa pamilya sa pagkamuot sa ibang tao. Pinakaenot ang pagkamuot na nahihiling sa pamilya. Kaya, ano ang dapat na mahiling sa pamilya? May tunay asin totoong pagkamuot. Enot, igwaning respeto. Maski may pagkukulang ang lambang miyembro ng pamilya, igwa pa nin respeto. Halion mo ang respeto sa laog ng pamilya, madalion mag-iriwal, madalion magaba ang pagkaminuotan. Respeto. Ikadua, maski pagal ang pamilya, igwaning pagtitimpi o pagpasensya. Maski makasuya ang ibang miyembro ng pamilya, igwa nin halawig na pagpapasensya. Patience is a virtue. But sabihon, ang pagpasensya, pinupunan o pinagahalian nin karahayan. Ang taong halipot ang pasensya, igwang ulang, dakulao na ulang, tanganing magibo siya nin karahayan. Mga magurang, labaan ang pasensya sa mga aki. Tapag ka mo nagurang, lalabaan maninda ang sa indang pasensya sa indo. Ikatulo, igwaning katuninungan. Katuninungan, bakuan, ribok, itong pataasan nin boses sa pamilya. Dahil nagpapatribayan sa mga diskusyon, kundi igwaning katuninungan na dapat iyoan mangibabaw. May peace and order. Dahil nagpapasupog. Dahil nagigibuling paagit ang mapasupog sa kadakol na taho ang kada miyembro kan pamilya. Although may inaapod na correction, alagad day iyan ng papasupog. Kaipuhan, magkaigwa nin tamang pag-intindi na dai nakakaigwa ning pangraot nin dignidad kan tao. Kaya, pag may mga problema sa pamilya, di ka madulok kay Facebook,
Di ka ma-post sa Facebook. Di mo rautan ang sa imong pamilya sa sarong post sa imong account sa Facebook. Sabi ni Santo Tomas, ang taong namumuot, dai winawasak ang dignidad kan sa indang namumutan. Kung namumuot ka, dai mo papabayaan na maraot ang imahe o dignidad kan sa imong namumutan. Habot niya itong rauton ang imahe o dignidad kan sa tuyang pamilya sa ibang tao. Ano ang connection ka ini sa Ebanghelyo ngunyan? Si San Jose, inaapod na suripot, matanos, just na tao. Ang taong matanos, tataong mag-post, tataong mag-reflect, tataong maghanap nin katotoohan. Dahil siya basang-basang na nagdidesisyon base sa iyang emosyon. Kaya baga pag-anggot ka, dahil ka magdesisyon. Pag ugma ka mandaa, dahil ka mag-ibuning promise. Ta kadakol pagbasol, ang pwedeng maginibo, pag emosyon ang pinapainot. Kaya si San Jose, bako siyang uripon kan sa iyang pagkaanggot. Bako siyang uripon kan sa iyang ego. Bako siyang uripon kan opinyon kan iba. Kan maaraman niya na bado si Maria, habo niyang ipasupog si Maria. Aram niya ang batas na pag na-expose si Maria na siya bados, na mayo pang agum, dahil pa sinagsasaro, gagapuon si Santa Maria nin buhay sagkod na magadan. Siya, silensyo sana na nagplano na siya suhayan. Dahil siya nagplano, dahil siya nagibo ng eksena, dahil nagsermon, bo sabihon, may respeto, may pagtitimpi, asin igwa, nin halawig na pagwawasto kan sa iyang buhay. Ano man ini sa tuya? Tandaan niya to, kapag pigkulugan niya to ang sa tuyang pamilya, kadakol ang pwedeng maapektuhan na tao. So mga namumuot sa Indo, pwedeng makulugan. So mga kaiwal nindo, mauugma pag ang pamilya nawasak. Araw kang ginibo ni San Jose, dahil siya nagpadalos-dalos kan sa iyang dapat nagibuhon. An sa iyang pangiturugan, bunga kan sa iyang pagiging matanos. Matanos siya, kaya ang Diyos luminaog sa iyang pangiturugan, ipinadala ang anghel, tanganig siya giyahan. Napamata si Jose, hari sa pagturog, ginibo niya ang itinugon sa iya kan anghel. Inako niya ang sa iyang agong si Maria. Ngunyan, ano ang sa tuyang dapat gibuhon? Mayo man mapadarang anghel, o mayo man ipapadarang anghel ang mahal na Diyos sa satuya, sa pangiturugan. Mayo ng anghel na madalaw sa tuya. Kaya masang magayon na pakarahayon ang sa tuyang konsensya. Ang konsensya, iyo ang poses kan mahal na Diyos sa tuya. Ang distorted na konsensya, dayaram ang dapat na gibuhon. Magibo siya, madesisyon siya, sa paagi kan sa iyang emosyon. Kaya ang tunay na pagkamuot, tataong mag-post, tataong mag-reflect, tataong maghanap ng katotoohan, da ipadalos-dalos sa pagibo, tanganig maraot ang sa iyang kapwa. Kadakol na mga katotoohan, ang kaipuhan na i-expose. Tapag dai mo pig-expose, pwedeng makagadan pa o makadanyar pa sa iba. Arog kang flood control project, kaipuhan siyang i-expose. Ang mga paghahabon sa gobyerno, kaipuhan na expose. Tanganig dai na makapag dulot nin kapahamakan sa iba. Alagad, igwaman nin mga katotoohan na dai mo kaipuhan na i-expose. Katotoohan, tanganig makipaghiganti. Katotoohan, tanganig magpasupog.
katotoohan na pwedeng ikatapos kan buhay kan tao. Lalong-lalo na sa mga nag-aagi sa depression. Kaya pakarayon ang konsensya sa paagi ni pagpamibi, pagbasa kan tataramong kan Diyos, mga sakramento, lalong-lalo na ang sakramento nin pagkumpisal. Kaya sa maabot na Pasko, hingwahon niya to na mag-uli sa pamilya, sa totoong pamilya. Pakarayon an anuman na mga lamat na kaipuhan na isulit, tanganig mas lalong magmimatibay ang pagkaminuotan sa laog kan pamilya. Sabi ni Mother Teresa, if you want to be happy, go home. Ninhulita sa pamilya, dapat nahihiling ang tunay o totoong pagkamuot. Diyan nagpupuon asin nasusubok ang satuyang pagiging dayupot sa mahal na Diyos. Matindog po ang gabos. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Gabos, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asing daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang pagkamo sa tuya kan Ama, ipinahayag sa pagdatong ni Jesus na sa tuyang paraligtas. Sa pusog na pagsarig, darahon niya to sa iya ang satong mga pangangaipo. Ang satuyang sabihon, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magintanda kan mahirakon na presensya kan Diyos sa kinakban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing mapasatuya ang kusog buot asin pagtubod ni San Jose sa pagsunod sa Diyos na daing pag-abala asin pagduwa-duwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom asin ang mga nag-aandam na mag-inagoman, makaarog ki Santa Maria asin San Jose sa pagtugdas nin pusog na pagka ni Saro na nakapagtugmad sa tataramon kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang makamati kan pagmakulog ni Kristo, huli kan pangataman kan sa indang kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga katuod niya tong gadan, magugma sa presensya kan Diyos sa kahadean na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, inaantabayan mo kami sa samong paglakbay sa kinaaban na ini. Siring kay Santa Maria asin San Jose, naghahalat kami sa pagdatong kan sa imong aki sa samuyang buhay. Hematea ini mga pamibi kan sa imong banwaan na nagpupuka asin naghahalat kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen.
Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asin an sa inyong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod ka ining Espiritu, na sa kabagsikan niya, nagpano kan tulak ni Santa Maria, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang Birhen sa daimasabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaona. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabdan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angheles, asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabo din gapos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagkatong. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa si Leon, asin kan sa mong arsobispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Nindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nang nangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay, natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, sinman ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkabarunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you.
mga kasalan kang kinaban. Haraki kami, Cordero kang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kang kinaban. Tawid kami, katulilongan. Maluhod po ang gabos. Mga tugang, uya si Heso Kristo, uya ang nagpapara ang mga kasaalan kan kinaban. Paladang kita mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Amen.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, kami namimibi, mantang nabasog kami kan panuga, kan daing sagkod na pagtubos, nakongura no kami minarani sa mga aldaw, kan nakakaligtas ng piyesta, siring man kalurok na nagtatalubo kami sa maninigong pagselebrar, kan misteryo, kan pagkamundag, kan sa imong aki. Siya na nabubuhay as sinagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi. Mga anunsyo, enot po, magkakaigwagatan niya ng second collection, asin ang kantidad na makukuha para po sa padagos na maintenance o pagpakarahay kan sa tuyang simbahan. Ikadua, sa Lunes, December 22, ang misa alas 7 ninbanggi papamayuhan kasatuyang Arsobispo Rex Andrew Alarcon. Iniimbitaran po ang mga PPC, BPC, asin malailain na religious organization na mag-attender po kanasabing misa. Asin man ang mga parokyano kan sa tuyang parokya Iglesia Holy Cross. Ikatulo, in connection po sa ika-25 taon kan pagmukna kan Holy Cross Parochial School, magkakaigwa po kan enot na Grand Alumni Homecoming sa Lunes, December 22. Ang registration gigibuhon sa oras na alauna, magkakaigwa po nin misa sa oras na alas 2 nin hapon. Makipag-coordinate na lang po sa mga leader kan sa indong batch o kaya sa Holy Cross Parochial School Office para sa mga detalye kan gigibuhon ng mga aktibidades. Pangapat, sa Lunes, December 29, iyo ang Christmas party kan mga padi sa Naga, kaya ang misa po sa December 29 pagkaaga sana. Mayo po katanin misa pagkahapon sa simbahan sa aldaw na iyan, December 29. Asin panghuri, padagos po ang pagpalista, asin pag-recruit para sa mga para sa search for Little Niño 2026. Magdulog na lang po sa mga miyembros kan Ancilla Domus Dei o kolektoras tanganing maibali ang sa inyong mga aki sa nasabing aktibidad. Ang first canvassing po gigibuhon sa December 27 sa oras na alas 2 nin hapon. Inaalok na po ang mga birthday celebrants na magdigdi na sa inutan para sa pagbindisyon. Matindog po ang gabos. Birthday celebrants. Iduko ang sa inyong payo, O Diyos na makakamhan, kaglalangkan gabos na oya sa kinaaban, hinanyoga ang samuyang pamibi, asin pamibi kaining sa imong mga suragoon, nangunya nagpapasalamat sa regalo nin buhay. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya, padagos mo sinang pabanalon, asin irayo sa gabos sa tentasyon, tanganing padagos man sina makapaglingkod sa imo, ngunyan asin sakod pa man, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.